Ҫывхарса пыракан хӗрарӑмсен уявӗ ячӗпе Шупашкарти 3-мӗш шкул-интернатра вӗренекен ачасем учительсемпе хӑйсен амӑшӗсене концертпа саламларӗҫ. Куҫ начартарах курни хӗрсемпе каччӑсене хӑйсене чӑн-чӑн артист евӗр пулма пӗрре те чӑрмантармӗ. Мама милая, родная, лучше всех одна такая. Даже если я шалю, все равно тебя люблю. Ҫак шкулта вӗренекенсемшӗн сцена ҫине тухма пултарни пысӑк савӑнӑҫ. Пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗ валли вӗсем пысӑках мар концерт хатӗрленӗ. Ҫак уявӑн тӗп номерӗ Латин Америкӑран килнӗ бачата ташӑ пулса тӑчӗ. 8-мӗш класра вӗренекен хӗрсене ӑна лартма ритм студири ташӑ ӑсти Борис Ильин пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ ташша хӗрсем уйӑха яхӑн хатӗрленӗ. Сцена ҫинчи пултарулӑхӗ вӗсене хавхалантарсах янӑ. Хӗрсем малалла та ташӑ енӗпе аталанатпӑр теҫҫӗ. Мне очень понравилось. Мана ҫак ташша вӗренме, сцена ҫине тухма питӗ килӗшрӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн кӑмӑл ҫӗкленчӗ, пурнӑҫа ҫӗнӗлӗх кӗчӗ. Вӗренӳре ӗлкӗрсе пыма, тӗрлӗ уявсене хатӗрленме ташӑ ушкӑнне ҫӳрекен хӗрачасене шкулти воспитатель Татьяна Ромовна пулӑшса пырать. Шупашкарти сусӑр ачасен шкулӗнче вӑл 15 ҫул вӑй хурать. Ачасемпе ӗҫлеме ӗнтӗ хӑйӗн евӗрлӗ йывӑрлӑхӗсем пур. Анчах та эпир вӑл йывӑрлӑхсем ҫине пӑхмастпӑр. Тӗрлӗ тӗслӗ мелсем тупса йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр. Паян куна ачасем пирӗн ташлама ҫӳренипе эпир питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пек проектсем пулни пирӗн ачасене тата ытларах хавхалантараҫҫӗ, малашне чипер йӗркеллӗ аталанма пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ҫак ташӑ ушкӑнне йӗркелесе янӑшӑн, ачасене интереслентернӗшӗн. Малашне те ҫак пирӗн ҫыхӑну пуласса шанса тӑратпӑр. Ташӑ кружокне ҫӳрени сусӑр ачасен кӳлепине илемлетме, ытти ҫынсемпе паллашма тата пурнӑҫри шанӑҫа ӳстерме пулӑшать. 2018-мӗш ҫул волонтерсемпе хӑйсен ирӗкӗпе пулӑшакан ҫынсен ҫулӗ. Ҫавӑнпа та Перекет банкӗ сусӑр ачасене малалла та ҫӗнӗ енсемпе аталанса пыма пулӑшса пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Александр Петров.